хӀокху доьдуш долчу, тӀедеана доьдуш долчу шар чохь а, 2024-чу шарахь а, шо доладелчахьана вай бина болуш болчу балхах а доцца вайна билгалдаккха луур ду. ТӀаккха вай хӀара билгалдоккхучу хенахь а, хӀара вай бина болуш болу болх а махкахошна а, вай шахьар чуьра бахархошна а, Ниццана а, Ниццан гондахьа а, Франци чохь а, Европехь а болуш болчу бахархошна а дӀахаар долуш а, вай чӀагӀдина боху, вай цхьана а парти кӀелахь дац, вешан хьежамашца а, веш беш болу балхаца а, вешан коьрта мукъа а долуш а, иншааллахӀ, халкъаций, бусулбачу нахаций болх беш ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вай беш болуш болу болх а вайн гондахьа цхьа ассоциаци хилла ца Ӏа, цхьа къам хилла ца Ӏа, масийтта къаьмнашца а, бусулбачу нахаца а, баккхийчаьрца а, кегийчаьрца а, иштта массо а бес-бесара хьежамаш болчу нахаций белхаш дар нисло вай. Цундела вай тӀедогӀуш долуш долу некъаш, тӀайш хедо бакъо яц вай. Хьалхарчу вай беш болчу болу балхаца хӀара маьждиг ду вай, Ассоциация «Союз мусульман» в центре города Ниццы маьждиг ду вай леладеш. ТӀаккха маьждиг чохь а вайнех бераш ду 50, хӀора шарахь а 50 бер ду цигахь а Ӏилма Ӏамош, хьуьжар ю вайн. ТӀаккха маьждиго вай нахана хӀора шар чохь а 3000, 4000 сов тӀеэккхаш, иштта ахчанаш тӀехь накъостал до. Рузбанаш вай маьждиг чохь дар совнах а, пхи ламаз дар совнах а, иштта Ӏийданаш дар нисло вай оцу маьждиг чохь а, вай маьждига бусулбачу нехан юкъаметтиг а цхьаьна хиларца, цхьаалли вай тӀаккха дин ислам вай цхьаьна хиларе терра, цхьаъ хиларе терра, вай иштта цаьрца беш белхаш бу, иншааллахӀ. ШолгӀа долуш долу дакъа, хӀинца хӀара бюро Ассоциация «Союз чеченцев Франции» аьлла йолуш йолу ассоциаци, иза кхобеш болуш болу болх а вайна боцца билгалбаккхийта лаьа, 2024-чу шо доладелча январь баттахь, 13-чу январехь а вай нохчийн культурах цхьа дакъа гойтуш мероприяти дӀаяхьара. Иштта хаза, Дела реза хилийла цигахь дакъа мел лаьцначарна, хаза оьзда, хаза вай кегийрхойш, баккхийчара, хӀораммо юучунца, молчунца вай гӀиллакх-гӀуллакх, культура гайца, цигахь дика дакъа а лоцуш, и суьйре а дика дӀаяхьара вай. ШолгӀана, 23 февралехь Ассоциация «Союз чеченцев Франции» вай дӀадохур хьакъехь а, иштта вай сагӀанаш сагӀа а доккхуш, иштта и цигахь а вовшах цхьаьнакхетар нисделира, вай белларш дага а лоцуш, 1944-чу шарахь а, 23 февралехь вай дӀабоханарш дага а лоцуш, царна доӀанаш а деш, АллахӀ декъал бойла уьш а. Иштта Дала мукъалахь Ассоциация «Союз чеченцев Франции» бохуш цу ассоциацин цӀарах а, вай Дала мукъалахь шо чекхдале цхьаъ-шиъ кхин а мероприяти ян Ӏалашо йолу планехь Дала мукъалахь иштта иза ду вай. ТӀаккха окху Ассоциация «Союз чеченцев» вай УТФ-ций, цуьнан под гидом эр ду вай, кхо накъостал деш, вай страховой система дӀайоьдуш. ТӀаккха хӀокху шар чохь шо доладелчхьана дуьйна, ялх тезет, 2019-чу шарахь дуьйна, хӀокху 10 шар чохь а цкъа а хилла йоцуш, оцу кепара хилла йоцуш а дукха тезеташ ялар нисделира. Делахь, алхьамдулиллахӀ, бусулбачу нехан вай цхьаалла чӀогӀа хилар бахьана долуш хаза оцу тӀехь а, массо а хаза цхьаъ санна дӀа а хӀуьттуш а, хаза вай тезеташ, вай уьш белларш дӀаберзор нисделира, Дала декъал бойла вай мел кхаьллинарш а. Иштта тӀаккха вай страховой система юкъахь боцурш а, тӀаккха шиъ тезет Италехь, вай кхуза Ницце чохь а тезет яьлла уьш а дерзор нисделира вай, страховой система юкъахь бацара аьлла ца Ӏаш а, иштта наха накъостал лоцуш, сагӀи дакъа а лоцуш, иштта иза а дӀадерзор нисделира. Кхидолу вайга кхайкхам бичи а накъостал маьждигаш, цхьацца маьждиг дӀадоьлла аьлча, оцу маьждигашна накъостал дар нисло, хӀунда аьлча вай шахьар чохь а, Ницца шахьар чохь йоккха комьюнити йолу дела, вай адам дукха долу дела, кхузара накъостал лацарш дукха а нисло. Кхин йолуш йолу ассоциацешций юкъаметтигаш лелор нисло. Иштта тӀаккха и ваӀда вай и страховой система юкъахь вай 11, 12, 13 филиал ю. Иштта цаьрца а вай тӀаккха кхуза Ницце шахьар чохь а вай оцу ассоциаци УТФ цӀарах а административный белхаш ду вай дӀадоьлхуш. ТӀаккха кхузахь кехаташ лелош, вай хӀокху бюро чохь лелош а, вай йижарий бу, Дела реза хилийла царна, хаза доккха накъосталла лоцуш, хаза дика къахьоьгуш, бохкуш бу иштта вай йижарий. ТӀаккха вай а хӀинца чекхдаларехь, вай кхидолуш долу, вай хӀинца хӀокху ассоциаци ЮТФ цӀарах а, вай хӀора шар чохь ма-хиллара гӀурбанаш долчу хенахь, марханаш долчу хенахь, в течение мархи бутт чохь а, марханаш достуьйтуш, лоцуьйтуш, иштта юха марханаш, мархи бутт чекхбаьлча, сахьташ тӀехь накъосталла лоцуш, чохь бохкуш берш вай бицбеш бац, иншааллахӀ. Царна доккха долуш долу дакъа вай лоцуш ду, иншааллахӀ. АллахӀ къобал сагӀа дойла массеран а. ТӀаккха вай цӀа, хӀинца вайн коьртаниг а ца хилча йиш йоцуш, массарна а хаа дезаш дерг а, 2018-чу шарахь дуьйна хьаяхьаш вай а, вай цӀа проект ю, Ассоциация кавказцев Ницце аьлла, декларированный йолуш а, будущем вай цӀа и проект а, цу тӀехь болх беш, алхьамдулиллахӀ, дика. ТӀаккха хӀора кхуза Ницца шахьар чуьра а, гондахьа болчара а, шайн цӀарца, фамили цӀарций вай хьатисина ахчанашах а, 10 эзар, ах эзар вовшахкхетта, хӀокху мархи бутт чохь вовшахкхетта, и ахча а вай счёт тӀе кхоссар нисделла. ХӀунда аьлча иза чӀогӀа отчёт йолуш а, яздеш долуш, хьан хӀун елла яздеш долуш, иза ду шуна вай ца хилча йиш йоцуш. Иза а вай, хӀунда аьлча тӀаьхьадогӀуш долчу чкъуранна муьлххачара хьан хӀун елла хаа, и шен журнал записи а йолуш а дӀабоьдуш и болх а бу. ТӀаккха вай баккхийчаьрца, Совет старейшин Европы, баккхийчаьрца дӀабоьлхуш белхаш ду вай. ТӀаккха вай декъашхой хиларе терра кхуза Ницца шахьар чохь совет ю, совет старейшин, коьртахь Гулаев Заурбек волуш. Иштта вай тӀаккха веш кхузахь, вай регионехь, иштта Европехь, вай эшначохь а, гӀо дика хӀоттаделчи а, нахана юкъе дов даьлчи а, зуда ялийначохь, йитинчохь, иштта муьлхха а кхидолуш долу хӀуманашна маслаӀатина вай юкъе хӀуьттуш, дакъа лоцуш ду вай, иншааллахӀ. Вай хӀинца хӀара белхаш а вай доцца аьлчи, вай шадерг а дийца хӀокху чу цхьана шина-кхаа минот тоьар дац. АллахӀ Дала